Mɔ̌hunkɔtɔn mɛ mi kpa Mawu ɔ́ nǔgbó, bó kpa nǔdídá tɔn lɛ́ɛ, ɖó hwenu énɛ́ ɔ́ hwenu, bɔ mi ná ba ná húzú nǔ lɛ́ɛ ɔ́, mi kpa ɛ. Il était une fois lors d'une petite promenade en plein midi à la plage, Roumila surprit deux vagues de l'océan en pleine conversation. Gbe ɖokpó tíin lobɔ sa ɖi wɛ Roumila é ɖe lě ɖo xuta, lo ka mɔ é nyí xuzan xixo we e è ylɔ́ ɖɔ vagues nɛ́, é wá mɔ we bɔ yě ɖo xó ɖɔ xó ɖɔ wɛ. Je me sens triste, dit une vague dans un langage qui tremble en constatant que les autres vagues étaient plus grandes qu'elle. Xuxo xuzan tɔn ɖokpó ɖiɖɔ ɖɔ mɛ jí mì lɛ́ɛ ɔ́, Mawu ɖɔ mɛ jí nǔ mítɔn nɔ blá wǔ nú émí ɖe, é ka ɖiɖɔ wɛ ɔ́, é kpó sísɔ́ é sɔ́ kpó wɛ ɖiɖɔ wɛ. Ɖó étɛ́wú mì nɔ mɔ bɔ ɖěɖěvo lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, éeǒ, yě ɖó hlɔ̌nhlɔ́n hú émí bó syɛ́n hú émí bó ka dó agba hú émí, émí lɛ́ɛ ɔ́, émí ka hwe káká bó kún ka sɔ nǔ ɖěbǔ ɔ́, hlɔ̌nhlɔ́n ɖě kún ka lɛ́ ɖo émí sí ó. Elles sont tellement si grandes, si vigoureuses, si bien en forme, et moi je suis si petite, si faible et si chétive. Yě ɖó hlɔ̌nhlɔ́n titewungbe tɔn bó dó agba, lo ɔ́ émí ka kpɔ́n émí ɖésú ɔ́, éeǒ, nǔ gǎn ma ɖo wǔ ná nɔ ɖe émí bɔ émí ka lɛ́ wá xú gǒ ɖo xixo lɛ́ɛ mɛ ɖ'é jí. Juste a-t-elle eu le temps de se taire quand une voix pleine de confiance venant d'une autre vague lui répondit. É ko ɖɔ xó ɔ́ lě bó ko ɖó abɔ̌ ǎ mɛ, cóbɔ ɖěvo ɖiɖɔ n'i wɛ ɖɔ mɛ jí a. Ne sois pas triste, ma sœur. Ton chagrin n'existe que parce que tu t'attaches à l'apparence. Tu ne conçois pas ta véritable nature. Nɛ̌ ka gbɔn nú we ma ɖɔ mɛ jí émí ná nɔ nǔbláwǔ mɛ ó ɖ'é jí, ɖó nǔ wɛ é ɔ́, nǔdǒbúnɔ e a nyǐ lě ɔ́, a ko tunwun ǎ. Hwenu e a nyǐ nǔdǒbúnɔ téwúngbéjú e ba wɛ a ɖe a nǎ tunwun titewungbe ɖɔ mɛ jí gbɛtɔ́ dahwilǐnɔ abǐ nǔ dahwilǐnɔ hwɛkanlǐnɔ wɛ émí nyí sí a. Quoi ? Pourquoi tu parles ainsi ? Ne suis-je donc pas une vague comme les autres ? Nɛ̌ gbɔn? Comme toi et ta famille. Nɛ̌ gbɔn a ka ɖo xó mɔ̌hunkɔtɔn ɖɔ wɛ? Un nyí tɔxuxo ɖo akpáxwé ɖi ɖě lɛ́ɛ ɖɔhun ǎ wɛ a, bɔ nɛ̌ gbɔn a ka mɔ̌ ɖɔ wɛ ɖi un ɖi hwɛ ɖɔhun? La vague n'est qu'une manifestation transitoire de ta nature, ma chérie. Ɖiɖɔ n'i wɛ ɖɔ mɛ jí xuzan xixo énɛ́ ɔ́ ɖě xó ɖɔ ɖe ɔ́, nǔ ɖó ganmɛ ɖé kpowun bó ɖó akpajlɛ́ ɖé kpowun lo nɔ wá xo wɛ nyí mɔ̌hunkɔtɔn towe. En vérité, tu es l'eau. Ɖɔ nǔgbó mɛ ɔ́, ná ɖɔ nú we ɔ́, sin ɔ́ wɛ a nyǐ kpowun. Répondit l'éclairée vague. Hǔn é nyí xuzan xixo énɛ́ ɔ́, é ná ɛ mɔjɛmɛ tɔn. L'eau ? Comment l'eau ? Depuis toujours, on m'a dit que nous sommes des vagues. Alors, d'où sors-tu cette vérité ? É ɖɔ xó mɔ̌hunkɔtɔn n'i, é ɖɔ sin. Nɛ̌ wɛ yě nyí sin ɔ́ gbɔn? Hweɖěbǔnu ka jɛ fí e mǐ ɖe éhɔ́nmɛ din ɔ́, yě dɛ ɖɔ nú mì ɖɔ mɛ jí xuzan xixo wɛ mǐ nyí. Fítɛ́ wɛ a ka ba nǔgbó énɛ́ ɔ́ sín? É ɖɔ xó mɔ̌hunkɔtɔn n'i kpódó xɛsi kpán. Est-ce vraiment une nouvelle vérité ? Accompagna celle-ci plus sereine que jamais. Ɖɔ mɛ jí nǔgbó ɖěvo wɛ lɛ́ nyí éyɛ́ din a? Éyɛ́ ɖɔ mɔ̌ n'i bó kanbyɔ́. Ah bon ? Était-elle toujours là ? Étais-je aveugle ? Lança la misérable vague. Nǔgbó mɔ̌hunkɔtɔn e xó ɖɔ a ɖe é xɔ dě bɔ é nyí nǔ bó kpácá mì din ɔ́, é nyí nǔgbó énɛ́ bó ko ɖó ɖ'ayǐ yɛ a? Nukún wɛ un tɔ́n lo ma tunwun ɖɔ mɛ jí nǔgbó mɔ̌hunkɔtɔn tíin ǎ. É kan nǔ mɔ̌hunkɔtɔn byɔ́ ɛ. Oui. Si tu comprends clairement que ta vraie nature est l'eau, tu n'accorderas plus d'importance à ta forme de vague et ton chagrin disparaîtra. Nǔgbó wɛ, ényí ɖɔ mɛ jí a tunwun ɖɔ mɛ jí hwɛkan émítɔn ɖésú téwúngbéjú lě ɔ́ ɖɔ sin wɛ ɔ́, a nǎ ɖɔ mɛ jí émí ná zun fan e kún kplá xuxo ɔ́ téwúngbéjú lo ná ɖó nǔ énɛ́ ɔ́ kɔ́klɔ́kɔ́ ɖɔ mɛ jí émí e nyí énɛ́ ɔ́ bɔ linkpɔ́n ná nyí towe ǎ. É mɔ̌ ǎ, linkpɔ́n énɛ́ ɔ́, é ɖó ná bú. Nǔ e Wuli Ayɔ ka ɖɔ é ɔ́ nɛ́. La chétive et triste vague se demandait si elle était aveugle. Xuzan xixo énɛ́ kinkanbyɔ́ éɖée wɛ ɖɔ mɛ jí a, nukún wɛ mì ka tɔ́n ɖ'ayǐ a jí. Et si nous aussi les humains, nous nous posions cette question ? Bónú ɖɔ mɛ jí mǐ gbɛtɔ́ e mǐ nyí xɔ́mɛ din lɛ́ɛ, mǐ ka kan nǔ mɔ̌hunkɔtɔn byɔ́ mǐɖée ɖésú ɔ́ ka lo? Étions-nous aveugles ou restons-nous toujours aveugles ? Mǐ nyí gbɛtɔ́ bɔ nukún ma mɔ ɖo tagba dó nú mǐ wɛ wɛ a, abǐ mǐ ná nɔ mɔ̌ káká sɔ́ ɖidó? Étions-nous sourds ? Mǐ nyí mɔ̌ ɖ'ayǐ? Parce que si nous n'étions pas sourds, c'est sûr que ces vérités datent des milliers d'années. Vlavo mǐ nyí gbɛtɔ́ nukúnnúmamɔnɔ bó ka nyí mɛɖé bó ka se tónú ǎ, gan énɛ́ mɛ wɛ ǎ, mɔ̌ ǎ, nǔ énɛ́ e xó ɖɔ è ɖe xɔ́mɛ din ɔ́, é ko tíin bó ɖe din ɔ́, é sɔ́ si xa xwe tɔn ǎ. L'Africain, surtout le Nigeria à côté, a connu Fa 614 ans avant la naissance de Jésus-Christ. Mi ná mɔ ɖɔ mɛ jí mɛwigbéjí fí ɖo tají ɔ́, Awɔnlin kpáxwé lě ɔ́, ényí mǐ ná ɖɔ Fa xó lě ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ yě to nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, ná ɖɔ xwe ɔ́ ko bló 610 mɔ̌ hwɛ̌ có wɛ wá ji é nyí Mɛ̌si Jezu é. Et l'Égypte antique travaillait avec Fa 5000 ans avant la naissance de Jésus. Lobɔ è sɔ́ Ejípu xóxó ɔ́ lě ɔ́, éyɛ́ ko ɖo azɔ̌ wa wɛ ɖo Fa kpáxwé lě ɔ́, è lɛ̌n xwe tɔn hwɛ̌ có ná ji Jezu ɔ́ ko bló 1500 gúdo hwɛ̌ có wɛ wá ji Mɛ̌si Jezu. Et le grand maître Jésus ne peut pas se réaliser s'il ne fait pas ses petits pas d'apprentissage de la connaissance de vie dans Fa. Bɔ Mɛ̌si Jezu ní ná nyí Jezu ɔ́ nǔgbó bó ɖó nǔnywɛ́ ɖéɖé ɔ́, afɔ e nyí afɔ bɔ è ɖe tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ ɖi awo wɛ nyí bɔ é mɔ titewungbe gbɔn Fa gbla mɛ hwɛ̌ có wá nyí gbɛtɔ́ e nyí é. On ne peut pas sauter pieds joints dans les connaissances si on ne te donne pas les mains à quelqu'un qui soit devant soi et qui t'aurait aidé à faire tes premiers pas. A si fɔ́n lo ɖo nǔnywɛ́ ɔ́ mǐdɛɛ tɔn yɛ ba wɛ kpowun lo fɔ́n jaya kpowun bó zɔn byɔ́ mɛ ní mɛɖé má nyí mɛ bó ɖo nukɔn ba mɛ énɛ́ ɔ́ é ná we alɔ, hwɛsú ná ɛ alɔ bɔ mɛ énɛ́ ɔ́ é dɔn alɔ towe káká bó jɛ kpɛɖé kpɛɖé ná we jí ká jɛ fí e ná ná we jɛ bɔ a ɖó nǔnywɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn gbeɖé ǎ. Le maître Jean-Baptiste savait qui était Jésus, mais pourtant il l'a baptisé. Mɛ̌si Jean Baptiste gan énɛ́ mɛ é tunwun mɛ e Jezu ɔ́ nyí ɔ́ hwɛ̌ hǔn có ɔ́, é ka ɖó sin ta n'i sín. Ça veut dire qu'il y a quelqu'un qui doit rester d'abord devant, sachant bien que bientôt celui qui est derrière va le dépasser. É xlɛ́ ɖɔ mɛ jí mɛɖé ɖó ná nɔ nukɔn hwɛ̌ dandandan bó ná ɖe wǔ hwɛ̌ có mɛ énɛ́ ka ɖo nukɔn ɔ́ tunwun ɖɔ mɛ jí mɛɖé hɛn ná lɛ́ wá zɛ émí ɖésú wú sín. Ton professeur de CM2 t'a gardé. Peut-être qu'il a vu tous les atouts d'un grand être en toi. Aujourd'hui, tu es peut-être président de la République. Mɛ̌si e nyí mɛ̌si towe ɖo xɔ ayǐjɛ tɔn mɛ bó hɛn we ɔ́, è kplɔ́n nǔ we gan mɔ̌hunkɔtɔn mɛ lo ka mɔ ɖɔ mɛ jí a ɖǒ acɛ ɖéɖé, a ɖǒ aziza ɖéɖé, bɔ énɛ́ lɛ́ɛ hɛn ná zɔ́n bɔ a nǎ nyí nusú ɖaxó nǔgbó. Bɔ nusú ɖaxó énɛ́ a hɛn ná nyí gbɔn nǔ e è mɔ ɖo akpá towe ɔ́ kpáxwé ɔ́ zɔ́n bɔ égbé din a wǎ ɖo togán ɖaxó nyí wɛ sín. Ce que je suis en train de chercher à comprendre, et vous les auditeurs, vous pouvez m'aider à maîtriser, la seule question qui me trouble l'esprit, c'est que je me dis, mais lorsqu'on vous dit, on vous narre vos problèmes, vous êtes triste. Et lorsque vous êtes une grande personnalité, vous ne souriez pas. Pourquoi ? Nǔ e nǔ bó kɔn nɔ kpácá mì bɔ un ka ba bónú ɖɔ mɛ jí ná lɛ́ kanbyɔ́ mi ɖésú ɔ́ wɛ nyí ɖɔ hwenu hwenu bɔ nǔ xá mɛ mitɔn tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ lě ɔ́, è tan tɔn ɔ́ è kpin nú mi lě bó ɖɔ lě cí lě, lě cí lě, lě cí lě ɔ́, éeǒ, nǔbláwǔ vívɔ́ ɖé nɔ sin mi. Hwenu e ka nyí hwenu bɔ é mi tɔ́n sín mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ mɛ lo wá nyí gbɛtɔ́ téwúngbéjú nǔgbó bɔ awǎjijɛ ɖe ɔ́, mi kɔn lɛ́ sɔ́ nǔkíko ɖéɖé lɛ́ɛ hwlá. Sinon, lorsque, en tout cas, c'est une expérience personnelle, quand quelqu'un vient en consultation, on lui narre ses problèmes, il est parfois content de voir que quelqu'un découvre ses situations. Mais lorsqu'on lui dit, mais tu es beaucoup plus grand que ce pourquoi tu es là, et que tu es une grande personne, et tu es à deux pas de réaliser ta divinité, il met de doute en sa propre vie, il ne croit pas à cela. Kpácá wɛ nyí ɖɔ mɛ jí mɛɖé wá gbéjé ɖé kpɔ́n wɛ bónú ɖɔ mɛ jí è ɖe vo bó mɔ ɖɔ nǔ lě, nǔ lě, nǔ lě, nǔ lě, è nɔ mɔ ɖɔ mɛ yɛ din ɔ́, xó jɔ xó wɛ ɖo ɖɔ mɛ nǔ e nǔ bó xá mì lɛ́ɛ ɖɔ wɛ ɖe nǔgbó bɔ nǔkíko ɖé nɔ wá nu tɔn. Lobo ɖɔ mɛ jí mɔ̌ wɛ ma ka ɖɔ ǎ wɛ nyí bó ɖɔ mɛ jí gbɛtɔ́ dǒbúnɔ e a nyǐ lě ɔ́, Aziza e ɖo jǐ we ɔ́, gbɛtɔ́ nyí gbɛtɔ́ lě bó ɖo wě lě abǐ éeǒ, yɛ e ɖo jǐ towe lě ɔ́, yɛ ɖésú téwúngbéjú wɛ, súnnu glegbenu, súnnu xwétɔ́, éeǒ, nyɔ̌nu xwési, nyɔ̌nu agbɔ̌nnɔ ɖésú wɛ nú we, gbɛtɔ́ alɔmalyá ɖésú wɛ nú we lě ɔ́, é nɔ kpácá yě mɛ lɛ́ɛ kaví ɖɔ ahán, nyɛ jɛ́n wɛ a? Nǔ kpácá wɛ nɔ nyí bɔ mɛ̌si ɖɔ. C'est une chance peut-être pour Orunmila de savoir parler le langage des vagues. Mi ná mɔ ɖɔ mɛ jí nǔvíví bó ka nyí nǔnywɛ́ téwúngbéjú bɔ é syɛ́n titewungbe ɖo Orunmila gɔ́n wɛ káká bɔ é nyí xozán xixo mǐtɔn tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ, xó tɛnmɛ tɛnmɛ e dɛ̌ nɔ ɖɔ lɛ́ɛ, éyɛ́ tunwun bó se gbe yědɛɛ lɛ́ɛ tɔn bó nɔ ɖɔ xó xá yě. Cela sous-entend qu'il entend tous les êtres communiquer entre eux. Énɛ́ ɔ́ xlɛ́ ɖɔ mɛ jí é tunwun énɛ́ ǎ lě ɔ́, hǔn gbɛtɔ́ nyí gbɛtɔ́ lɔ ɖɔ xó lě ɖɔ xó lě lɛ́ɛ ɔ́, gbe kó nɔ dó tɛnmɛ tɛnmɛ mɔ ɖɔ xó ɖo yěɖée gbe mɛ lɛ́ɛ ɔ́, é tunwun yědɛɛ lɛ́ɛ tɔn bó se gbe yětɔn bǐ hǔn. C'est ainsi que les vagues, il y en a qui vont pleurnicher tout le temps, mais il y en a d'autres qui, découvrant leur propre réalité, se retrouvent dans la sérénité totale. Mɔ̌ wɛ mi ná mɔ ɖɔ mɛ jí xozán xóxó énɛ́ xó ɖɔ mǐ ɖe nɛ́ ɔ́, ɖé ɖé tíin lobɔ yědɛɛ lɛ́ɛ blá wǔ mɛ jɛ́n nǎ nɔ bó ná mɔ ɖɔ mɛ jí kpɛví kpɛví ɔ́ jɛ́n mì lɛ́ɛ nyí, có mɛ ɖé ɖé tíin bɔ yědɛɛ ná mɔ ɖɔ mɛ jí wǎ cɛ e ɖo mì sí ɔ́, é zɔ́n bɔ nǔkíko awǎjijɛ mɛ yědɛɛ lɛ́ɛ tɔn mɛ jɛ́n nǎ nɔ hwebǐ hwenu. Si les vagues peuvent se comporter ainsi, il y en a forcément le même cas dans les arbres. Bó nɔ mɛ jí xozán xóxó énɛ́ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ yědɛɛ lɛ́ɛ yědɛɛ ka sixú tɛ́nkpɔ́n lo ɖó jijɔ mɔ̌hunkɔtɔn bó nɔ mɔ̌ ɔ́, atín lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, mɔ̌ jɛ́n ɖe ɖo yě ɖésú mɛ. On en aura forcément dans le camp des animaux. Kanlin lɛ́ɛ ɖésú kúnkan mɛ ɔ́, mɔ̌ jɛ́n lɛ́ɛ ɖe, dandan è ɖǒ ná mɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Il y en a, et ce qui est sûr, à l'heure où je parle, des gens sont en train d'imiter cette vague chétive, se traitant d'inférieur. Nǔgbó é tíin ɖo gbɛtɔ́ lɛ́ɛ mɛ, mi ná mɔ ɖɔ mɛ jí mɛ ɖé ɖé tíin bɔ yědɛɛ sɔ́ yěɖée dó akpajlɛ́ vosa vosa sín akpáxwé dandandan. Il y en a même quand tout le monde vive la joie autour d'eux, ils seront forcément tristes. Mɛɖé mɛɖé tíin lo ɔ́ nɔ mɛ jí gbɛtɔ́ e lɛ́ lɛ̌ dó e lɛ́ɛ bǐ xwíí tɛ ɖo awǎjijɛ mɛ, nǔkíko wá, bɔ nǔ bǐ xwíí tíin ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, awǔblá mɛ jɛ́n yědɛɛ kɔn nɔ. Parce que peut-être ils se plaisent d'être tristes. Nǔblávo e nɔ nyɔ́ yě ǎ, é sì nyí ɖɔ mɛ jí awǔblá mɛ ninɔ wɛ nɔ nyí nǔ e nǔ lo víví ɖu yědɛɛ lɛ́ɛ é. Il y en a tristes, au-delà de la tristesse, même quand ils mangent, tu vas croire qu'ils sont en train de prendre de la nivaquine. Ɖé ɖé tíin lobɔ yě nɔ bló nǔbláwǔ ɔ́ káká bɔ nǔbláwǔ ɔ́ jɛ́n yědɛɛ lɛ́ɛ tɔn, bó nɔ ɖɔ mɛ jí tɛ ɖo nǔɖuɖu ká kɔn lě ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ mɛ jí nukún e dó amasin ná dó zɛ̌n ná wɛ nɔ dó lo nɔ nu ǎ. Yě nǔɖuɖu ɔ́ ká kɔn nǔgbó ɔ́, có ɔ́, yě nɔ lɛ́ nukúnmɛ nylá cí ɖɔ mɛ jí atínkɛnkwín nivaquine wɛ bɛ̌ dó ɖɛ̌ ta ɖɔhun. Et je me pose la question, est-ce qu'il y a des moments de joie pour ces personnes ? Bɔ é nɔ jɛ hweɖé hweɖé mɔ nɔ kanbyɔ́ nyiɖée ɖɔ mɛ jí gbɛtɔ́ bó nɔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ká ɖo hweɖé hweɖé mɔ dó jɛ awǎ ná bɔ nǔkíko nɔ tíin nú yě a jí. J'ai réussi un jour à faire rire une dame. Énɛ́ zɔ́n bɔ nyɔ̌nu ɖé wá gɔ̌n ce bɔ un dó nǔkíko ɖéɖé n'i wá alɔkpa ɖé. Parce qu'elle a osé me dire qu'elle est la benjamine et qu'elle se présentait de façon triste à ses grands frères pour leur piquer d'argent jusqu'à ce qu'elle est devenue cette tristesse-là. Bɔ é wá gan énɛ́ mɛ ɔ́, é mɔ ɖɔ mɛ jí kpo dé wɛ mǐ hwe énɛ́ nu bó nɔ ɖɔ mɛ jí ká akwɛ́ ba ɖo dadá tɔn abǐ fofó tɔn lɛ́ɛ sí wɛ ɔ́, é nɔ bló nǔbláwǔ ɔ́ bǐ xwíí alɔkpa mɔ̌hunkɔtɔn lo nɔ dó mɔ. É ka bló mɔ̌ káká ma mlɔ mɛ jí jijɔ ma dó ama wɛ, a nyí wegɔ́ bó byɔ́ mɛ mɛ ɔ́, mɔ̌ jɛ́n é nɔ cí ɔ́, é ɖésú wɛ wá cí nǔbláwǔ ɔ́ ɖɔhun te din kpowun. Avec les moyens, avec une grande boutique, avec sa propre maison, quand elle vient, elle est toujours triste. Elle fait toujours la même chose qu'elle avait toujours fait. Tɛ́tɔ́ bó nɔ mɔ̌hunkɔtɔn fí e mǐ ɖe xɔ́mɛ din ɔ́, éeǒ, butiki mǐtɔn e hɛn ná gbá bɔ nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ná ɖ'é mɛ wɛ a, kɛkɛ́ wɛ ɖó a, é vo ganjí lo ɔ́, é ko kplɔ́n énɛ́ bɛ́ ko mɛ ɔ́, é tɛ butiki ɔ́ mɛ ɔ́, é cí mɛ jí cyɔ wɛ è dǐdó n'i ɔ́ hwebǐ hwenu ɖɔhun wɛ nɔ cí nukún tɔn mɛ. Votre habitude vous plaît-il ? Ó ná kanbyɔ́ mi ɖɔ mɛ jí jijɔ mitɔn énɛ́ bǐ xwíí ɔ́, é nyɔ́ nú mi a jí? Si c'est oui, alors bravo. Mais si cela, vous n'aimez pas ça, vous avez encore la chance de changer. Bó un ɖɔ mɛ jí mi mɔ ɖɔ nyɔ́ nú mi ɔ́, alɔ ɖo jǐ nú mi mɛ. Xo kpɛ́ nú mi titewungbe tɔn, lo ɔ́ un ka mɔ ɖɔ mɛ jí éeǒ, é kún nyɔ́ nú émí, émí ɖó ná húzú ɔ́, hǔn jlɔjɛ ɔ́ tíin nú mi bɔ mi ná húzú. Mais je vais vous souffler que vous avez oublié ce que vous êtes parce que ce que vous n'êtes pas vous entoure. Lo ɔ́, nǔ e mi wɔn ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ étɛ́, gbɛtɔ́ bǔnɔ e mi nyí ɔ́, mi wɔn yɛ bǐ gbídígbídí, ɖó gbɛtɔ́ e mi ma nyí ǎ, nǔ e mi ma nyí ǎ é kɛ́ɖɛ́ wɛ lɛ́ lɛ̌ dó mi. Vous aimez manger telle ou telle chose aujourd'hui parce que vous avez vu vos parents manger ou des gens donner d'importance à cette chose-là et vous en raffolez. Mi mɔ bɔ nǔɖé nǔɖé tíin bɔ mi ɖo ɖuɖu wɛ égbé din bɔ mi ná mɔ ɖɔ mɛ jí tɔ́ mitɔn, mɛjitɔ́, mɛjinɔ mitɔn lɛ́ɛ wɛ ko ɖu nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wɛ zɔ́n bɔ mi yí wǎn ná. Má ka nyí mɔ̌ ǎ, mi mɔ ɖɔ mɛ jí mɛ lɛ́ɛ ɖe kɔn bó ɖuɖu wɛ, bɔ édɛɛ ɖe kɔn bó ɖuɖu wɛ ɔ́, mi ɖésú ɔ́, mi bɔ nu nyi kɔn nyi mɛ bó jɛ ɖuɖu jí ɖó yě ɖésú ɖo blǒ wɛ ɖɔhun. L'homme est victime de la mode. Mi ná mɔ ɖɔ mɛ jí gbɛtɔ́ e mǐ nyí ɔ́, nǔ e tíin bó nyí yɔ̌yɔ́ bó jɔ lě ɔ́, é mɛ wɛ jɛ́n mǐ ɖésú mǐ ba bó ná nɔ. Si il n'est pas dans la mode, il se sent triste. Ní ɖɔ mɛ jí hwenu e ɖe ɔ́ sín nǔ e jɛ xá afɔ e ɖe gan énɛ́ mɛ lě ɔ́, ní ɖɔ mɛ jí má ɖe mɛ lě ǎ ɔ́, éyɛ́ ɔ́ nǔbláwǔkúmɔnɔ jɛ́n nɔ nyí. J'avais vu un ami, un bon ami, un ami d'enfance. Je l'ai vu de loin en train de manger quelque chose, mais à l'approche de mon véhicule, il a caché le bol. Un mɔ xɔ́ntɔn ce ɖokpó, un ná ɖɔ hwenu mǐ ɖo yɔkpɔ́vú mɛ, xɔ́ntɔn ce ɖokpó énɛ́ ɔ́, un mɔ ɛ, bɔ é ɖo nǔ ɖu wɛ, é ka nǔ ɖu wɛ lě ɔ́, un jǎwe kpó mɔ̌to ce kpó, é ka mɔ ɖɔ mɛ jí émí wɛ lě, káká mì ná wá fí e ɖe ɔ́, nǔɖuɖu e ɖe ɔ́, é sɔ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Et comme c'est un ami, il a été toujours ami, j'ai garé mon véhicule pour le saluer et je me suis assis à côté de lui. Bɔ ɖě ka nyí xɔ́ntɔn ce wɛ nyí, bó ka lɛ́ kpo xɔ́ntɔn ce ka jɛ fí e mǐ ɖe xɔ́mɛ din mɛ, émí ka glín mɔ̌to émítɔn, émí jínjɔ́n akpá tɔn, bó dó gbe n'i. Et mais je savais, puisque je l'ai vu de loin, qu'il avait caché quelque chose et j'attendais qu'il sorte la chose. Lo ɔ́, un tunwun ɖɔ mɛ jí é sɔ́ nǔɖé tɔ ɖó ɖo nǔɖé ɖu wɛ bɔ nu tɔn dǐndán hwenu e jǎwe hǔn dandandan ɖě jɛ́n á bló gbɔn. Je l'ai appelé par son nom, mais tu mangeais quelque chose, je l'ai vu de loin, mais où est la chose ? Má ylɔ́ nyǐkɔ tɔn bó ɖɔ mɛ jí ko yi nɔví, a ɖo nǔɖé ɖu wɛ ɖ'ayǐ bɔ un jǎwe sín nyaxó ɖé. A gbɛ́ bɔ nǔ énɛ́ a ka lɛ́ sɔ́ tɔ, fítɛ́ nǔ ɔ́ ɖe, fó wɛ fó a? Il dit, mais je ne mangeais rien. Je dis, non, je t'ai vu cacher ça quelque part, ou bien je sors ça moi-même. É ɖɔ a ma ka nǔɖé ɖu wɛ nɛ́, nǔɖé ɖu wɛ ǎ, bɔ é ɖɔ é gbe kpɔ́n, nyɛ sú wɛ mɔ we. Abǐ nǔ ɖu a ɖe bó sɔ́ tɔ, nyɛ sú ma ɖe tɔ́n bó ná kpɔ́n a? Et il dit, Fofo, je mangeais gali yinyan et ça n'a aucun goût et je voudrais pas me descendre devant toi, donc je l'ai caché. Bɔ é ɖɔ fofó, galí nyinya mǐtɔn yɛ ɖu wɛ un ɖe sín. É ma ka nyí galí ɖé bó ɖo alǐn bó ɖo adɔ̌ ǎ, nǔɖé ma ɖ'é mɛ ǎ, bɔ é nyí galí tófú ɖé ɔ́, un ba bónú ɖɔ mɛ jí a nǎ mɔ ǎ, ɖó winnyá kpɛ e xo mì wɛ zɔ́n bɔ un sɔ́ hwlá. J'ai dit, mon frère, mais ce que nous avons toujours mangé dans le passé, tu me vois aujourd'hui et tu le caches. Un ɖɔ nɔví, ko nya, nǔ énɛ́ ɔ́ sɔ́ nyí nǔ bó nyí akpín tantɔn nú mǐ ǎ mɛ, nǔ e jɛ́n mǐ ɔ́ ɖu ɖ'ayǐ káká káká énɛ́ mɛ nya, bɔ égbé din a wǎ ɖo mɔ̌hunkɔtɔn ɖɔ lo mɔ mì jǎ lo lɛ́ sɔ́ tɔ ǎ nya xó. Une nourriture pour nous qui était la base et on en cherchait. Et quand on trouve ça, c'était comme Jésus est descendu et on courait le voir. Bɔ nǔɖuɖu mɔ̌hunkɔtɔn hwenu énɛ́ xó ɖɔ mǐ ɖe nɛ́ ɔ́, nǔɖuɖu téwúngbéjú wɛ bɔ a ma ɖu énɛ́ ǎ hǔn nǔɖuɖu kpo nú we titewungbe tɔn, bɔ è nɔ ba ká bó nɔ ba kpo, bɔ mɔ̌ wɛ è tɛ ka mɔ hweɖénu ɔ́, é cí ɖiɖe Mɛ̌si Jezu wɛ jɛ te bɔ è gbɔn sǐn ɖo hlan dó bó bíbɛ́ wɛ ɖɔhun. Mais depuis quand cette nourriture rend triste et donne la honte aux gens ? Bɔ wá kanbyɔ́ nyiɖée ɖɔ mɛ jí, káká jɛ hwetɛ́nu wɛ nǔɖuɖu énɛ́ xó ɖɔ è ɖe din mɛ nyí galí nyinya énɛ́ din ɔ́, é nɔ nyí nǔbláwǔ nú mɛ kákáká lobo nɔ lɛ́ wá hɛn nǔ bó nɔ ɖi winnyánú nú mɛ. Parce que salade est venue, salade du blanc est venue. Ɖó étɛ́ wú? Ɖó amɔ̌ ɖɔ mɛ jí salade mǐtɔn e yovo nǔɖuɖu énɛ́ wá. Hamburger, shawarma, ces trucs qui étaient venus. Nǔ nyǐkɔ Mɛ̌si tɔn élɔ́ e din mɛ nɔ embêter mɛ, hamburger énɛ́ din ɔ́, kpódó pizza énɛ́ lɛ́ɛ kpán ɔ́, é wá. Et donc, si c'était hamburger ou pizza ou ceci qu'il mangeait, il allait peut-être changer de position, classer et rester dans une position agréable pour manger, me montrant que la vie est paisible. Hǔn é ɖɔ vlavo hamburger mǐtɔn énɛ́ ɖu wɛ ɖe abǐ pizza énɛ́ ɖu wɛ ɖe, nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ e Seba nɔ yí wǎn ná bó nɔ ɖu énɛ́ lɛ́ɛ ɖu wɛ ɖe bónú a jǎwe gan énɛ́ mɛ ɔ́, é ná jí bǐ bó classé bǐ, bó ná bló nú ɔ́ ɖó bǐ bɛ́ ná nyí ɖɔ é ɖo nǔ jɔ nǔ wɛ. Alors, sa joie et sa tristesse dépendent de quoi ? Dépend soit de pizza ou de salade, soit la tristesse dépend de gari qu'il mange. Kanbyɔ́ ɖɔ mɛ jí awǎjijɛ tɔn gan mɔ̌hunkɔtɔn mɛ ɔ́, awǎjijɛ énɛ́ ɔ́, é sín galí e ɖu wɛ ɖe ɔ́ sín awǔbíblá galí ɔ́ tɔn wú wɛ a, abǐ awǎjijɛ tɔn sín nǔ e ɖu wɛ ɖe bɔ é nyí hamburger énɛ́ din, shawarma énɛ́ din, abǐ pizza énɛ́ din wú wɛ a, abǐ awǎjijɛ tɔn fítɛ́ ɖe tawun? Mes frères, mes sœurs, vos problèmes dépendent de comment vous lisez la vie autour de vous. Nɔví súnnu, nɔví nyɔ̌nu, ná ɖɔ mɛ jí vlafo nǔxámɛ mitɔn tɛnmɛ tɛnmɛ énɛ́ lɛ́ɛ gěgé gěgé tíin lo nɔ sín ɖě mi mɔ nukúnnú jɛ gbɛ ɔ́ mɛ gbɔn é wú. Si votre joie peut dépendre de la connaissance que vous avez de vous-même, cette joie ne tarira jamais. Ényí awǎjijɛ mitɔn ná nyí awǎjijɛ téwúngbéjú bó gosín nǔnywɛ́ dodó e mi ɖésú mi ɖó ɔ́ mɛ lě ɔ́, awǎjijɛ énɛ́ ná nyí awǎjijɛ énɛ́ bó kɛn xwe gbeɖé ǎ. Mais si votre joie dépend de votre avoir, vous allez bientôt vivre la tristesse. Lo ɔ́, bónú ɖɔ mɛ jí awǎjijɛ mitɔn énɛ́ kún kplá nǔ e mi ɖó é sín akpáxwé lě ɔ́, énɛ́ ɔ́, nǔbláwǔ ɔ́, mi ná gɔn mi ma mɔ gbeɖé ǎ, mɔ̌ jɛ́n mi ná nɔ. Si votre joie dépend de votre avoir, vous allez toujours vous comparer aux autres et ce serait toujours la tristesse parce que vous allez toujours trouver quelqu'un devant vous. On n'aime pas regarder celui qui est derrière soi. Ní ɖɔ mɛ jí nǔ e mi nyí lě ɔ́, awǎjijɛ énɛ́ ɔ́, mɛ ɖěvo gɔ́n jɛ́n ná gosín dandandan. Awǎjijɛ énɛ́ e mi ɖó lě ɔ́, é má nyí nǔ bó gosín mi ɖésú mɛ ǎ, bɔ ɖěvo wɛ mi ná kpɔ́n bó ná dó bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, ɖó mɛ e ɖo gǔdo nú mɛ è nɔ kpɔ́n ǎ, mɛ e ɖo nukɔn nú mɛ ɔ́ jɛ́n wɛ è nɔ kpɔ́n, nukɔnyiyi tɔn wɛ è nɔ xo blá. Mi ná mɔ ɖɔ jɛ akpá mɔ̌hunkɔtɔn xwé ɔ́, avǐ ɔ́ jɛ́n ya mi ka ɖe, ɖó mɛ ɖěvo ná ɖe bó xo gǎn mi jɛ́n wɛ. Et vous allez vouloir être comme lui, quoi qu'en soit votre niveau, vous allez vouloir être à sa place. Bɔ nǔ ɖěbǔ, hǎga ɖěbǔ jí wɛ mi ɖe ǎ, mɛ e ɖo nukɔn nú mi, mi ná ba bónú ɖɔ mɛ jí mi ná wá hǎga mɔ̌hunkɔtɔn jí dandandan. Mais c'est ce que vit la vague chétive ici. Xuzan xixo yɛ xó ɖɔ mǐ ɖe ɔ́, nǔ e nyí nǔ adǎn e ɖo gbigbo wɛ énɛ́, gbɛ e mɛ wɛ yɛ ɖe din énɛ́ nyí axó ɖo fí. Elle sait quand même qu'elle est vague, mais elle se compare à une vague plus supérieure. É tunwun mɛ jí ɖɔ xuzan xixo wɛ émí lɛ́ɛ mì ganjí lo é ka sɔ́ éɖée lo sɔ́ bɔ dó ɖaxó ɖě ɖěvo lɛ́ɛ wú. Et elle se dit que les autres sont vigoureuses, en forme et grandes, capables de tout braser sur leur chemin. É ɖo ɖiɖɔ ɖɔ mɛ jí mɛ ɖě lɛ́ɛ yědɛɛ dó agba lo kló titewungbe tɔn lo hlɔ̌nhlɔ́n ɖo yědɛɛ lɛ́ɛ wú, bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ jɛ fí ɖěbǔ ɔ́, nǔ e ko nyí nǔ lo ko ali e ɖěbǔ jɛ xɛ ná káta bǐ, émí lɛ́ɛ kún ka sa tɛ́n ó. Et c'est comme ça vous vous voyez chez vous. Bɔ mɔ̌ wɛ ɖokpó ɖokpó mitɔn, mi nɔ zé miɖée mɔ ɖo fí e mi ɖe lɛ́ɛ. Vous êtes toujours sous le contrôle des autres, que vous voulez faire ce qui va les plaire et non ce qui va vous plaire. Bɔ ayixa mitɔn bǐ kpódó síjájí mitɔn bǐ xwán kpán ɖě mi ná wa gbɔn, bɔ nǔ e mi ná bló bɔ mɛ ɖě lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě ná kpɔ́n bó nɔ jí mɛ éyɛ́ wa nǔ ganjí, mɛ éyɛ́ ɔ́, énɛ́ ɔ́ kɔ́klɔ́kɔ́ wɛ midɛɛ mi nɔ bló. Lo ɔ́, nǔ e jló midɛɛ bɔ mi hɛn mi ná bló lě bɔ é ná víví nú mi ɖésú kpó lǐndɔ́n mitɔn bɔ akpakpa ná sɔ́ mi ɔ́, mi nɔ ba énɛ́, nɛ̌ un ka wa gbɔn bó nyɔ́ ɖo mɛ éyɛ́ sí, é sín kanjɔ xó wɛ mi nɔ ɖe. Pour un document rempli dans un hôpital, il y a quelque part, on demande votre religion. Ényí dotóxwé mǐ yi vlafo bónú ɖɔ mɛ jí è sɔ́ wěma ɖiɖe tɔn bɔ mǐ ná tɛ́nkpɔ́n lo wlán nǔɖé nǔɖé d'é mɛ, a kan nǔɖé nǔɖé byɔ́, akpáxwé ɖé tíin bɔ è nɔ kanbyɔ́ ɖɔ sinsɛngun tɛ́ ka nyí hwɛ. Et quand je devais m'inscrire à l'université, on devait faire un examen et vous devez remplir les fiches. Tout le monde mettait chrétien, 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 chrétien. Même ceux que je connais ne pas être chrétiens, ils mettent chrétien. Et tout le monde avait chrétien, chrétien, chrétien. Mais je me suis posé la question, mais je suis plus plongé dans ma tradition, je ne peux pas mettre chrétien, moi. J'ai mis, je suis traditionnaliste. Mǐ azɔ̌mɛ kplɔ́nyijǐ-alavɔ bɔ è wá fí ɖé fí ɖé tíin bɔ è wlán nǔ ɖé lɛ́ɛ dó ɔ́, è ba si ba kanbyɔ́ din ɖɔ mɛ jí dotóxwé ɔ́, akpáxwé ɖé ɖe fínɛ́ bɔ è nɔ wlán ɖɔ sinsɛngun tɛ́ ka nú we, tɛ́ xɔ ka nɔ sɛn lǐlí a. Mɔ̌ jɛ́n wɛ è kan nǔɖé nǔɖé byɔ́ mǐ kplɔ́nyijǐ-alavɔ nǔgbó ɔ́, mɛ sí ɖo adegba énɛ́ yɛ wá fí din bó kan énɛ́ byɔ́ din ɔ́, mɛ bǐ ɔ́, chrétien jɛ́n mɛ bǐ xwíí ná ɖɔ. Nyɛ wɛ gbɛ́ ɖɔ mɛ jí gbeɖé kún ná chrétien sɔ mɔ̌ ǎ. Bɔ mɛ bǐ ɔ́ chrétien, chrétien. Mais mǐdɛɛ tunwun bɔ é kpó mi kpó nɔ kpɔ́ bɔ è nɔ yi xo ɖɛ bǐ xwíí chrétien nyɛ yi lɛ mɔ̌ ǎ. Mi ya kpɔ́n ka mi ɖɔ kɔn mɛ ɖé sɔ xwé tɛ́ ka nyɛ. Kpɛ ka mɛ ní nɔ tɛ́ ka nyɛ bó sɔ́ mɛ ɖě lɛ́ɛ dó aga. Mi lɛ́ɛ mi wlán traditionnaliste, mi lɛ́ɛ mi wlán. Mais 4 ans plus tard, je me suis posé la question, ce que tu as écrit, est-ce que tu maîtrises véritablement l'essence ? Lo ɔ́, ée un wlán nǔ mɔ̌hunkɔtɔn gúdo ɔ́, ɖo xwe 4 gúdo, ayi ce wá jɛ jí bɔ un ɖɔ nǔ e un ka wlán gan 4 mɛ ɔ́, nǔ e ɖɔ é ɖe titewungbe tɔn, azin e ɖo gan 4 mɛ bɔ un dó wlán, un ka tunwun a? Et c'est là que j'ai découvert que j'étais beaucoup plus avancé que je me croyais. Fí énɛ́ wɛ un wá kpɔ́n wá mɔ ɖɔ mɛ jí, gan 4 mɛ e un ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wlán wɛ ɔ́, nukɔnyiyi ɖésú ɖésú ɔ́, un ɖó nukɔnyiyi ɔ́ titewungbe ɖo gan e mɛ un ɖe hú gǎn titewungbe, ɖó nǔ e un wlán, un mɔ ɖɔ nǔkún ɖo zin ɖe wɛ ó, Ɖo nǎ nɔ mɛ xá ǎ wɛ zɔ́n bɔ un wlán énɛ́ ɔ́. Lo ɔ́, un ko jó mɛ énɛ́ lɛ́ɛ dó bǐ xwí bó ko nukɔn nú yě ɖo vovolíví mɛ tɔn. Parce que j'ai compris aujourd'hui que être de la tradition, c'est dire ce qui existe avant que toutes les autres choses ne viennent. Ɖó un wá mɔ égbé din ɖɔ mɛ jí nǔ e nyí jɔwámɔkpáxwé lě téwúngbéjú lě bɔ é nyí ayǐjínú mǐtɔn lě bó nyí akɛnu mɔ̌hunkɔtɔn bó ɖɔ è ɖ'é mɛ ɔ́, é cí ɖɔ mɛ jí énɛ́ wɛ ko ɖe bó ko tíin hwɛ̌ có nǔ e kpo ɔ́ bǐ xwí wá jɔ ɖɔhun mɔ̌ wɛ. Autrement, ce qui a enfanté toutes les autres choses. Ní mǐ ná ɖɔ gbɔn akpá ɖěvo xwé ɔ́, nǔ e nyí ajitɔ́ ajinɔ, nǔ e ko tíin din lɛ́ɛ, é wá ɖo jijɔ lɛ́ɛ bǐ xwí tɔn é nyí dodónú énɛ́. Mais c'est ce que la vague chétive a oublié ici. Elle a oublié que sa tradition, c'est l'eau. Nǔ e xuzan xuxu kpɛví e xó ɖɔ mǐ ɖe fí din é wɔn énɛ́ ɖó é sɔ́ flín ɖɔ mɛ jí dodónú émítɔn sin wɛ émí nyí hwɛ̌ ǎ. Mon frère, ma sœur, ta tradition, ta vraie vie, c'est que tu es la vie. Nɔví súnnu, nɔví nyɔ̌nu, má ɖɔ nú we ɖɔ mɛ jí é nyí jɔwámɔ towe, dodónú towe lě ɔ́, é wɛ nyí gbɛ towe ɔ́ ɖésú, gbɛ towe ɖagbe ɔ́, gbɛ towe ɖésú téwúngbéjú jɔ ɖo ɖɔ jí ɔ́. Tu es étonné, oui, parce que la petite vague, lorsqu'on lui a dit qu'elle n'est pas vague, mais qu'elle est l'eau, elle s'est étonnée. Nǔgbó wɛ un ɖɔ xó mɔ̌hunkɔtɔn ɖé ná kpácá we ɖó xuzan xuxu kpɛ énɛ́ e xó ɖɔ n'i ɖɔ mɛ jí a, tɛ́ ɖɔ a ɖe? Ntɛ́ ɖɔ a ɖe? Tɛ́ kpácá we? A mɔ ɖɔ mɛ jí dodónú émítɔn ɖésú nǔgbó nǔgbó bó nyí akpajlɛ́ towe ɖésú ɔ́ sin wɛ a nyǐ lě ǎ é ɔ́, a gbɔ kpé gan énɛ́ mɛ bɔ é xo nu dó nuvo ɖɔ quoi? Un nyí tɛ́? Il dit, mais suis-je pas la vague ? Et l'autre dit, non. Mais la vague n'est qu'une manifestation transitoire de qui tu es. Ɖɔ hǎn, xuzan xuxu ɔ́ wɛ nyɛ, bɔ é ɖɔ non, sin ɔ́ wɛ nú we, jɔ ɖé nɔ byɔ́ mɛ vlavo, alɔkpa ɖé alǒgwé ɖé nɔ wá wá hwɛ̌ có wá nɔ wá zé akpajlɛ́ énɛ́ mɔ nɔ dó wǔ bó ɖo vague nyí wɛ. Autrement, tu n'es qu'un ensemble de plusieurs gouttes d'eau. C'est pour ça qu'on t'appelle vague. Ɖɔ mɛ jí mǐ ná lɛ́ tínmɛ dó akpajlɛ́ ɖěvo jí ɔ́, sin ɖě bɔ dó ɖě wú, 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 è xo bǐ kplé bɔ é dó agba alɔkpa ɖé. Énɛ́ wɛ wá nyí vague e xó ɖɔ a ɖe bɔ a xuzan blíblí nyí wɛ é. Mais ta plus simple expression, c'est l'eau. Ní mǐ ná ɖɔ nǔ e nyí ayǐ téwúngbéjú bɛ́ sín ɖɔ jɔ ɖo ɖɔ jí lě ɔ́, sin ɔ́ wɛ nú we sín. Et moi, je te dis, toi, écoute, ouvre tes oreilles. Ta plus simple expression, c'est Dieu. Tu es Dieu, tout simplement. Bɔ hwi bɛ nyí mɛ lo ɖo tó ɖó mì wɛ xɔ́mɛ din bónú ɖɔ mɛ jí mǐ ná dɔn afɔ gǒ kɔ fí kpowun ma lɛ xó glé din a? Hwi ɖésú mɛ tíin jɔ ɖo ɖɔ jí ɔ́, Mawu wɛ nú we bɔ xó fó. On t'a toujours dit des choses, mais ce qu'on t'a toujours dit ne compte plus aujourd'hui parce que le monde a subi déjà une transformation et tu dois dire quelque chose toi-même de toi-même. Nǔgbó wɛ è ɖɔ xó ɖé xó ɖé nú we bɔ a nyí bení wǐwǐ ɔ́ bɔ è ɖɔ nú we, a se bɔ xó fó wɛ. Amɔ̌ tunwun ɖɔ mɛ jí gbɛ ɖo hǒzóhǒzó wɛ bó ɖo nukɔn yi ɖo tíntín wɛ bɔ éhɔ́nmɛ din fí e mǐ ɖe éhɔ́nmɛ din hwi ɖésú a hɛn a nǎ ɖɔ ɖě, a nǎ dó ɖě te bɔ è nǎ ylɔ́ nyǐkɔ towe sín nya. Regardez bien, la grande vague a appelé la petite vague de deux façons différentes. Mi kpɔ́n, é nyí xuzan blíblí xuxu ɖaxó ɔ́, éyɛ́ ylɔ́ yɔkpɔ́ kpɛví tɔn ɖɔ étɛ́? Alɔkpa we wɛ ylɔ́ ɛ dó. La première fois, elle a appelé ma chérie. Nukɔntɔn é ɖɔ o wǎnyínámɔ ce, mɔ̌ mi hɛn mi ná ɖɔ mɔ̌. Et la deuxième fois, elle a appelé ma sœur. Bɔ akpáxwé wegɔ́ é ɖɔ nɔví ce. La grande vague a appelé la petite vague ma sœur. Et la grande vague a appelé la petite vague ma chérie. Ma chérie. Et la petite vague se voit chétive, sans aide, sans appui, ce que vous avez toujours cru de vous-même. Nyǐkɔ ɖagbe énɛ́ e xuzan xuxu ɖaxó énɛ́ ylɔ́ ɛ nɛ́, bó ylɔ́ ɛ, bó ylɔ́ ɛ káká énɛ́ nɔví ce, chérie ce, bó ɖɔ lě, bó ɖɔ lě. Bɔ é nǔ kpácá ɛ. Nǔ kpácá énɛ́ ɔ́, é wɛ nyí nǔ e nɔ kpácá mi ɖésú ɖo fí e mi ɖe é, bɔ mi nɔ zé miɖée dó kpɛká mɛ hweví hwenu bɔ ɖɔ mɛ jí mi lɛ́ kún kpé nǔɖé wú ó. Il dit, tu dis que je suis eau, mais d'où sors-tu cette vérité ? Comme beaucoup diront de moi. Où est-ce que Bobo sort cette vérité-là ? A ɖɔ nyɛ nyí sin wɛ a? Fítɛ́ a ba nǔgbó énɛ́ ɔ́ sín? Nǔ kpácá mì wɛ ɖěɖé gbɛtɔ́ gěgé hɛn ná kanbyɔ́ ɖɔ mɛ jí fítɛ́ Bobo ka ba nǔ e ɖɔ é ɖe énɛ́ ɔ́ sín a jí ɔ́ ɖɔhun. Si le temps me permet de te dire que tu es Dieu, c'est parce que l'heure a sonné pour toi, pour que tu manifestes cette grandeur d'âme que tu es. Bónú ɖɔ mɛ jí gan xo bɔ azǎn wá bɔ mǐ ɖo hwe ɔ́ nu bɔ un ɖɔ nú ɖɔ mɛ jí a nyǐ Mawu ɔ́, tunwun ɖɔ mɛ jí hwe ɔ́ nu wɛ nyí mɔ̌. Bɔ nǔ e a nyǐ téwúngbéjú, a ɖó ná tɛ́nkpɔ́n lo ná ɖe tɔ́n gbɛtɔ́ ná tunwun. Ce que tu as à faire, c'est d'avoir des comportements véritables de Dieu pour jouir des fruits de tes vertus. Nǔ e nyí nǔ bɔ a nǎ bló wɛ nyí ɖɔ mɛ jí akpajlɛ́ tɛnmɛ tɛnmɛ e gbɛtɔ́ e hɛn nyí Mawu wɛ ɖó ná ɖó nǔgbó lě ɔ́, a ɖó ná tɛ́nkpɔ́n lo ná ɖe éyɛ́ tɔ́n, bɔ fɛ́nú e Mawu e hɛn ná nyí lě ɔ́ e nyí ɔ́ e nɔ mɔ ɔ́, a ɖó ná mɔ. Aujourd'hui, signe que tu n'es pas esclave de Dieu. Égbé din ɔ́, nǎ tunwun nyɛ ɖɔ mɛ jí lo dó xɛ́ gbó jí ɖɔ mɛ jí mì kún nyí kannumɔ Mawu tɔn ó. Parce que Dieu n'est pas un baron qui exploite ses enfants. Ɖó a nǎ kpɔ́n, a nǎ mɔ ɖɔ mɛ jí Mawu ɔ́, é nyí gǎn acɛkpa ɖé, bɔ éyɛ́ wɛ nɔ zán vǐ tɔn lɛ́ɛ é ó, é nyí mɔ̌ ǎ. Non. Aujourd'hui, ne mets plus dans la tête que quelqu'un est mort sur croix pour te sauver. Dieu n'est pas un sorcier qui doit boire du sang avant de sauver le monde. Égbé din a nǎ tunwun bó ná ɖe sín ta mɛ ɖɔ mɛ jí gbeɖé kpɔ́n ɖɔ Jezu ɔ́ kú dó klwá jí, bɔ énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ émí lɛ́ɛ ná mɔ hwlɛngán ɖě ó, ɖɔ Mawu ɔ́ kún nyí asetɔ́ hlɔnhlɔn bó ná nu hun, bɔ hun ɔ́ éyɛ́ ná nu hwɛ̌ có wá hwlɛ́n hwɛ gán adingban wɛ. De façon sereine, la grande vague a parlé, de façon même sereine, je te parle aussi. Ɖiɖě xuzan xóxó ɖaxó ɔ́, é ɖɔ xó nǔgbó téwúngbéjú nǔgbó bɔ é nyí xó bɔ é ɖɔ, bó ka ɖeji dó éɖée wú kpódó akɔ́nkpinkpan kpó, mɔ̌ nyɛ ɖésú un ɖɔ xó nú we kpó akɔ́nkpinkpan kpó énɛ́. Connais-toi toi-même et tes problèmes disparaîtront. Hwɛ ɖésú ɔ́ tunwun hwiɖée ɖésú, gbɛtɔ́ bǒ nɔ ɖě a nyǐ, bónú nǔxámɛ towe lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, yě ná bú. Que la vérité nous éclaire. Nǔgbó e nyí nǔgbó gɔngɔn mɛ tɔn lě ɔ́, ní ná mǐ wěziza tɔn. É ná cɛ nú mi káká, mɛ̌si, mi kúdó nǔkplɔ́nmɛ bó kúdó mɛ ɖe dó ali jí, bó lɛ́ kúdó ayi mǐtɔn sɔ́ ɖó nǔ jí ɖo nǔmánywɛ́ sín alixo. Due sín xó e mǐ ɖɔ égbé, Oli Ayɔká, é ɖɔ jí hwenu e ná nyí hwenu bɔ mǐ ma wɔn gbɛtɔ́ alɔkpa e mǐ nyí é, ɖo hwenu e ná nyí hwenu lobɔ gbɛtɔ́ e mǐ nyí lɛ́ɛ é wá lɛ́lɛ̌ dó mǐ ɔ́, gbɛtɔ́ mǐ ma nyí ǎ lɛ́ɛ lɛ́lɛ̌ gbɛtɔ́ e mǐ ma nyí ǎ lɛ́ɛ é wá lɛ́lɛ̌ dó mǐ hǔn, mǐ ma wɔn gbɛtɔ́ alɔkpa e mǐ nyí é ó. Égbé din ɔ́, nyɛ jló ná kanbyɔ́ jí lé, mɛ̌si, gbɛtɔ́ ɖokpó ɖo te lě ɔ́, é ka sixú tunwun gbɛtɔ́ alɔkpa e é ɖésú nyí é ɔ́, é ka ná sixú tunwun a? Kabǐ mɛ e nyí mɛ lobɔ nukún tɔn atɔngɔ́ ɔ́ ɖi ɖɛ̌ ɖi Orúmilá ɖɔhun lɛ́ɛ é jɛ́n é ná sixú mɔ, bɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ná sixú ɖɔ gbɛtɔ́ alɔkpa ɖé wɛ a nyí? Nɔví, xó ɖagbe a kanbyɔ́, lo ɔ́, Orúmilá ɖésú lɔ́n jawun bo yi jɛ mɛ ǎ. Azɔ̌ wa ɖo é ɖésú wú wɛ ɖe. É yí gbe ɖɔ nǔgbó ɖě un tunwun égbé ɔ́, é nyí nǔgbó ce. Lo ɔ́, un ka hɛn ná lɛ́ tɛ́ tó bó ɖótó mɛ ɖě lɛ́ɛ lɔ sín. Tó ɖó mɛ ɖě lɛ́ɛ wɛ ná zɔ́n bɔ ná mɔ ɖɔ nǔgbó ce ɔ́, nǔ hwe ɖ'é wú sín, ma ná yi d'é jí. Alǒ tó ɖó mɛ ɖě lɛ́ɛ ná zɔ́n bɔ ná mɔ ɖɔ ayo, nǔgbó ce é kpɛn nǔgbó. Nú a ma tɛ́nkpɔ́n bó yí gbe bó ɖótó mɛ ɖě lɛ́ɛ ǎ ɔ́, a nǎ zɔ́n fán nǔgbó towe ɔ́, bɔ nǔgbó towe ɔ́ ka ná ɖo nǔ wa dó wǔ we wɛ, ɖó nǔgbó towe ɔ́, hwe tɔn nu ko dín, é sɔ́ nyí nǔgbó ǎ, é ko nyí nǔ ɖaxó ǎ. Nǔgbó li wɛ é sɔ́, é ka ɖó ná ɖo nǔgbó lɛ́ɛ mɛ gbɔn wɛ có ná húzú nǔgbó. Hǔn, mɛ énɛ́ lɛ́ɛ amɔ̌ wɛ è blǒ káká bó wá tɛn ɖé mɛ ɖo yěɖée mɛ. Fɔ́fi kpo tín bɔ yě nyí bɔ è tá bɔ é ɖo túkwlí mɔ̌. Ɖěe yě ɖo yiyi wɛ bó mɔ lampiyɔn ɔ́, yě sɔ́ bɔ d'é wú bɔ é tá, bɔ è zé fɔ́fi kpo tín nyi gbě bó zé lampiyɔn bó ɖo yiyi wɛ. Wěziza ɖě yě nyí jɛ nukɔn ɔ́ nɛ́ yě sɔ́ nyi gbě nɛ́, è zé lampiyɔn bó ɖo yiyi wɛ. Ɖěe yě mɔ lantɛ́nu ɔ́, yě lɛ́ tá bó sɔ́ lampiyɔn ɔ́ ɖ'ayǐ, bó ɖo yiyi wɛ káká é ɔ́, yě yi mɔ ampúlu é ɔ́, yě zé nɛ́, yě ɖo yiyi wɛ káká, yě ɖo ɖě mɛ gbɔn wɛ, lampadɛ́ɛ mɛ gbɔn káká, yě wá yi húzú hwesivɔ́ ɖo te. Ée húzú hwesivɔ́, nǔ bǐ ná hɔn lɛ́lɛ̌ dó yě. Hǔn nǔ bǐ hɔn lɛ́lɛ̌ dó yě ɔ́, yě ná mɔ nukúnnú jɛ nǔ bǐ wú gannagánná lo. Hǔn fí azɔ̌ e mɛ énɛ́ lɛ́ɛ wa kpɛɖé kpɛɖé ɔ́, énɛ́, è nɔ lɔ́n yi jɛ mɛ ǎ, è nɔ xo kan tɔn wɛ. È nɔ xo kan tɔn wɛ. É ná cɛ nú mi káká, mǐ ná yi Vénérable ɖésú gɔ́n. Vénérable. Ɖětɛ́ xwé ɔ́? É ɖo ayǐ. Égbé ɔ́, wɛnsagun égbé tɔn ɔ́, é kpɛn wɛ. Ɖó xó e ɖɔ káká xó mɛ̌si a ɖɔ xó ɖi gbɔn gǔdo ɔ́, é ɖɔ a tunwun nǔ ɖé a nyí gbɛ towe mɛ ɔ́, xó ɖé sɔ́ ɖe ǎ. É nɔ sín nǔ ɖé mǐ ma tunwun ǎ wú, bɔ mǐ fɔ́n tɛgbɛ mǐ ɖo mǐ sɔ́ hwe wɛ. Mǐ fɔ́n tɛgbɛ mǐ ɖo mǐ sɔ́ hwe wɛ. Ɖó ée a mɔ mɛ ɔ́ égbé din, bɔ akwɛ́nɔ ɖaxó wɛ, château wɛ é gbá ɔ́, hwɛ ɖésú ɔ́, a dǎ yi do wɛ hǔn. Má nɔ kanbyɔ́ hwi ɖɔ xwe 20 ɖíe ɖě alǒ xwe 10 ɖíe wá yi ɔ́, nɛ̌ mɔ̌ éyɛ́ ka ɖe gbɔn? Anyi lɔ bó un ka ván kan, bó gbɔn ali ɖé din ɔ́, un si wá yi mɔ̌ ǎ é. É ɖo hwɛ nɔ fínɛ́ kpowun bó ɖɔ éeǒ, éyɛ́ ko nyí nǔ e bló din káká é ɔ́. Ɖó è ma ji mɛɖé bɔ è ji kpó kwɛ́ kpó kwɛ́ alɔ tɔn mɛ nɛ́. Má nyí kanxó nɛ́ ɖé káká ɖé ɖɔ kanxótɔ́ má ba kpɛɖé kpó. Sin e mlí Bɔ ɖě nyí kpɛví, bɔ ɖě nyí ɖaxó ɔ́, kpɛví ɔ́ mɔ ɖɔ émí lɛ́ɛ ɔ́ kpɛví jɛ́n émí ná ɖe tɛgbɛ. É jɔ ɖo akɔ e mɛ é ná jɔ ɖe ɔ́, é ná ɖibla hɔn sín xwé ɔ́ gbe. Ɖó nú a jɔ akɔ e mɛ a jɔ ɖe ɔ́, hwɛ ɖésú nǔ lɛ́ɛ wá ɖo xɛsi dó mɛ, hwɛ ɖésú a nɔ ɖó akɔ́nkpinkpan hwɛ lɛ́ɛ mɔ ɖɔ éo, é yá káká ɔ́, mɛ ɖě nyí wiwi nú nyɛ ɔ́, nyɛ lɔ ná nyí wiwi nú mɛ ɖě sɔ. Ɖó é má nyí mɔ̌ mǐ ɖo gbɛmɛ fí ǎ. Bɔ mǐ mɔ nǔɖé kpowun ɔ́, mǐ ko ɖɔ éo, nǔ énɛ́ jɛ́n ko nyí aditi ɔ́, é ná nyɔ́ ǎ, mɛ ní tunwun mɛɖée. Nú mɛ ɔ́, ayoma ɔ́, titán tɔn e nɔ xɔ din ɔ́, hwɛ ɖésú ɔ́, ní kpɔ́n 10 nu, kpɔ́n 10 nu, kpɔ́n 20 nu, kpɔ́n 20 nu, a nǎ xɔ, má nɔ sa ɔ́, a sisa káká ɔ́, a nǎ jɛ xasun xɔ jí, a jɛ xasun xɔ jí, a nǎ jɛ ati xɔ jí. Nú Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ɖe gbe dó ɔ́, tlóló din a jɛ bâche tɔn xɔ jí, bó ná jɛ camion kpɛví ɔ́ xɔ jí, cóbɔ hwi lɔsú nú è nǎ gbe we, ayǐhɔ́n gbɛ ná gbe we bó ɖe gbe dó ɔ́, a nǎ xɔ ɖaxó tɔn, é gosín fí jɛ fínɛ́ ǎ. Hǔn mǐ má gbɛ ɖé mɛ égbé, bó mɔ ɖɔ éo, gbɛ ko vɔ ó. Gbɛ nɔ vɔ mɔ̌ ǎ. Ayixa wɛ nú biba hɛn ayixa towe ɔ́. Tlóló din nyɛ hwi lɔ a byɔ́ mɛ lɛ́ɛ mɛ. Ná ma ka ma ná byɔ́ mɛ lɛ́ɛ mɛ ǎ, bɔ a zé fɔnlín a wá kan mɛ kúdó nú hwiɖée kpɛɖé. Bɔ a mɔ nǔ ɖěbǔ gbɔn gɔ́n ɔ́, éo, nyɛ sɔ́ si bló énɛ́ ǎ. Nǔ ɖěbǔ tíin ǎ. Bɔ gló mɛ ɖé ǎ, a jɛ nǔ mɔ̌kɔ́ jɛ́n wɛ ɔ́, bónú a ɖó ayixa, bónú ayǐhɔ́n gbɛ hun ayi towe ɔ́, nǔ énɛ́ ɔ́ hwi lɔ ɔ́, a nǎ ma bló sɔ mɛ bí a hwi lɔ kan bló ɖě bɔ é ná cí ɖě. É wɛ zɔ́n bɔ è ɖɔ awǎsagbe ɖó aɖɔ dó nɔ xwé mɛ. Nɔ xwé mɛ. Ɛhɛn, bó ɖɔ akpé nyi ló jɛ. É ní ɖɔ é ɖe jɛ nɛ́. Ní é má nyí mɔ̌ nú we gbɛ mɛ ǎ, bɔ é ní a hwɛ ɖɔ á, nyɛ sɔ́ si zán Android lɔ gbeɖé ǎ. Sɔ a nǎ zán é kpo cɛ́jú ɔ́, a tunwun ǎ. Ɖó gan e mɛ a ɖe ɔ́, a mɔ. Ganjí. Azǎn tɔn gbe jǎwe ɔ́, nɔ lɛn ɖɔ mì lɔ ná nyí aditi azǎn tɔn gbe. Ná mɔ lɛn mɔ ǎ bó ɖɔ éo, mì ko hwe ɔ́, hwe jɛ mì hwe ɔ́, è nǎ sɔ́ we ɖó hwehwe ɔ́ tɛnmɛ. Aklúnɔ gbɛtɔ́ ní gɔ́ alɔ nú mì, bó ná wěziza mì. Amǐ. Bónú nǔnywɛ́tɔ́ lɛ́ɛ xó ɖɔ hǔn mǐ ní nɔ xwedó xó e ɖɔ yě ɖe ɔ́, bó nɔ́ se, bó nɔ́ se, bó nɔ́ se ɔ́, é ná cí ɖě gbɛzán mì lɔ tɔn mɛ. Un dó gbe nú tóɖó mitɔn. É ná cɛ nú mi káká. Mɛ̌si, hweɖélɛ́nu awě xomɛ nɔ wá zɔ́n bɔ mǐ nɔ ɖo hwenu e mǐ ɖo nǔ wa wɛ bɔ nukɔn yi ɖo tíntín é ɔ́, awě xomɛ alo gbɛdan ɖé nɔ wá wá bɔ mǐ nɔ wá jó mǐɖée dó nú awě xomɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí, bɔ gbɛtɔ́ e mǐ ko nyí wá yi cóbɔ awě xomɛ énɛ́ wá wá é ɔ́, mǐ nɔ wɔn bǐ hweɖélɛ́nu, mɛ̌si. Ɛɛn, xó ɔ́ nɛ́ a ɖɔ nɛ́ ɔ́, má mǐ wɔn wɛ ǎ é. Nú awě xo mǐ bɔ mǐ ka kanbyɔ́ ɖɔ mɛ̌ un ka nyí ɔ́ lo. Nú a yi azɔ̌ mɛ bó bac ya xwe bɔ è zě épreuve ɔ́ nú we bɔ a xa nukɔntɔn bɔ a mɔ nukúnnú jɛ nǔtí mɛ ǎ, bó ná kanbyɔ́ ɖɔ mɛ̌ un nyí a jí ɔ́, bɔ a se répondre hwɛɖée ɖɔ un nyí terminaliste ví e ján ɖó bac é, é wɛ un nyí bó ɖo xɔ ɔ́ mɛ fí ɔ́, ná lɛ́ sɔ́ blɛ́ xa ɖěvo mɛ. Alo, ɖó un tunwun ɖɔ nǔ e un nyí ɔ́, un nyí terminaliste ví kpowun ǎ, un nyí terminaliste ví e wá examen bó ná ɖó bac ce é. Bɔ épreuve ɔ́ nɛ́ un ka xa bɔ un ka mɔ nukúnnú tí jɛ mɛ ǎ nɛ́ bó zé ɖ'ayǐ, bó ka kan wǔ yɔ nyɛɖée bó yí gbe bó ɖɔ un ján dín wɛ ɔ́, un jó dó un se dín ǎ, ná lɛ́ sɔ́ blɛ́ vɔ́ xa. Ɖó mɛ e nyí ɔ́ wútu, ná lɛ́ vɔ́ xa, ná lɛ́ vɔ́ xa. É ná hun hɔntogbó nú we din tlóló din bɔ a nǎ byɔ́ mɛ n'i. Mɛ ɖokpó wá kan nú bléwún, kan mɛ ka vɔ bǐ dó nú mɛ ɖo kan mɔ. Mi kú dó lě hwenu. Mi flín nyǐkɔ mitɔn mi. Tete. Mi flín nyǐkɔ mitɔn mi. Ahan. Eyo. É nyɔ́, é ná cɛ nú mi káká, mǐ sɔ́ ná sixú kpé wú bó ná yí mɛ ɖěbǔ ǎ. Mɛ̌si, mǐ ná lɛ́ kɔ wá fí. Mǐ ná ɖɔ nɔví mǐtɔn ɖɔ nú mɛ lɛ́ɛ yi malɛnu klɔ́ afɔ bó klɔ́ ta klɔ́ nu bǐ ɔ́, bɔ nɛ̌ é ka ná bló gbɔn? Má nyí nǔ e ɖó é bɔ é nɔ zé kpé é jɛ́n ná zé bó nɔ jí bó dó xo ɖɛ tɔn a? Bɔ nú ahwan e yí bó ɖo ahwan fun wɛ ɔ́ ná yi ba tapis wɛ a? Má nyí kɔ́ mɛ jɛ́n ná nɔ mɔ bló a? Mǐ ní jó tapis xo dó. Ɖɛ e xo wɛ ɖe ɔ́, nǔ e byɔ́ é ɖe ɔ́, nǔ e myá nukún nú mǐ é nɛ́. Ɖe ɔ́, aditifu ɔ́ hǔn, kɔ́xo dě sín nǔ kpowun wɛ è sɔ́ dó kɔ́ mɛ bó ɖo ɖɛ xo wɛ. É hɛn ná ɖe awu e ɖo kɔ tɔn bó tɛ́ bó nɔ jí bó xo ɖɛ. Hǔn mi ma xó énɛ́ lɛ́ɛ nyí xó gánjɛ jí ǎ. Mǐ ná ɖɔ tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ azɔ̌ mɛ ná bɛ́ ɖo Chantiers de la Paix ɖo 28 sunzán élɔ́ mɛ ɖo gan 6 adaɖé mɛ. Mǐ da mɛ yɔ̌yɔ́ lɛ́ɛ, bó lɛ́ da mɛ xóxó lɛ́ɛ bǐ ní yě ní sɔgbe. Mɛ yɔ̌yɔ́ lɛ́ɛ ní ka ko wá ná nǔkɔ ɖó yědɛɛ tɔn myá nukún nú mǐ hú mɛ ɖě lɛ́ɛ ko tunwun. Ɖě bɔ d'é wú ɔ́ wɛ nyí ɖɔ gan énɛ́ nu tɔn ɔ́, mɛ e ma se ná nɔ wá suivre cours ɔ́ lɛ́ɛ ǎ ɔ́, è hɛn ɔ́, è nǎ nɔ kplɔ́n gbɔn mɔ jí. Titomɛ ɔ́ ɖo te bɔ a ɖo gan xo ɔ́, a hɛn ɔ́, a nǎ kpɔ́n gbɔn mɔ jí azɔn ɖokpó. Hǔn é sɔ́ ɖó xó ɖé vo ɖo ali mɔ̌kɔtɔn nu ǎ. Mɛ ɖé ka ɖo cán dó appel ba wɛ ná ylɔ́ alǒkan 97 07 82 70 alo 95 95 86 28. Bɔ mǐ ná flín ɖɔ mi ɖɔ 97 07 82 70 wɛ nyí WhatsApp ɔ́, bɔ chaîne TV YouTube mǐtɔn ɔ́, mi wlán Maître Boss kpowun ɔ́, mi ná yi jí. Nǔ e jɛ xá bǐ ɔ́, mi ná mɔ ɖ'é jí. Page Facebook ɔ́, mi ná wlán Chant de la Paix. Nǔ e mɛ ma kpé bó ɖótó ǎ lɛ́ɛ ɔ́, mi ná lɛ́ vɔ́ lɛ́ bǐ ɖótó ɖo nǔ mɔ̌kɔtɔn jí. É ná cɛ nú ɖokpó mitɔn. É ná cɛ nú mi káká, tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ, mi kúdó tóɖó mɛ lobo kúdó ayǐjínjɔ́n. Sébastien Yawédéwú Azǐma, Zakari Aligbonɔ, mɛ bǐ xwíí e mǐ nɔ bó lobo ɖɔ mi ma sɛ tɛn sín xó ɖɔ nú wɛkɛ́tɛn tɔkpá tɔn jí ó, nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, é kpo ɖo yiyi wɛ.